Croeso mawr i chi i gyd, croeso'n gwasanaeth Cymraeg yma yn Salem ar Zoom a hefyd yn hwyrach ar YouTube. A dyn ni'n mynd i dechrau bore yma'r bore hyfryd gan Folidiw gyda gan adnabyddus iawn, cyfrif y bendithion. Pan wyt arfor bywyd ac o don i don, pan fo ofni sydd o yn tristau dy fron, cyfrif y bendithion bob yn un ac un, syni wneud gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Cyfrif y bendithion un ac un, cyfrif gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Y bendithion cyfrif un ac un, syni wneud gymaint a wnaeth Duw i ddyn. A yw baich gofalon bywyd ddaw wythran, gyda phwysau'r groes yn llethu ysbryd gwan. Cyfrif y bendithion ar uddnerth i'r daith, yn lle cwyno canu mwyach fydd dy waith. Cyfrif y bendithion un ac un, cyfrif gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Y bendithion, cyfrif un ac un, syni wneud gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Os oes rai yn meddu a'r athir llawn, cofia fod i tithau etifeddiaeth mawr. Cyfrif y bendithion mae Duw werth y byd, eiddod Iesu'n ffrind ar nef yn gartref clyd. Cyfrif y bendithion un ac un, cyfrif gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Y bendithion, cyfrif un ac un, syni wneud gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Felly yn y rhyfel mor danlli Duw, paid â di gael onni drosod maint y Dduw. Cyfrif y bendithion mae ei enni lef, yn dy wylio nesyd gyrraedd rhi i'r nef. Cyfrif y bendithion un ac un, cyfrif gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Y bendithion, cyfrif un ac un, syni wneud gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Cyfrif y bendithion un ac un, cyfrif gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Y bendithion, cyfrif un ac un, syni wneud gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Dyma ni cyfrif ein bendithion. A heddiw dyn ni'n mynd i sôn am Iesu sy'n dweud fi yw'r wir winwydden. I am the true vine. Felly bydd ein gweddiau ni heddiw yn cael ei seilio ar y geiriau yma. Felly gweddiw. Rydym yn ymgynnull yma o arglwydd mwyn i ti, y winwydden, roi maith i ni. Boed i ni, y canghennau, dynnu ein nerth oddi wrth i ti. A llyfu mewn cytgord, undod a hariad. Boed i ni dderbyn maith trwy gael ein gwreiddio y mywyd, disgaidiaeth a hariad Crist. Derbyn ffrwyth ein haddoliad gogoniant i ti. Diw tragwyddol, down fel un a down gyda'n gilydd, i dynnu ar ffynhonell dy gariad sy'n rhoi bywyd.
i ailgysylltu a'n gilydd a chyda ti, i wrando ar dy air, i'r gyfarfod di mewn gweddi am awr, ac i ddysgu a thafu fel disgyblion ffyddlon i ti. Y gwir Huw, y wir winwydden, nerth ein holl fodolaeth, yw'r yn hoff roddion da, iahawr popeth sydd wedi torri, a ddolwn di, gogoneddwn di, llawen hawn yn o ti, Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Amen. Nawr, efallai da chi'n cofio yn y gorffennol, bob mis Gorffennaf, dwi'n meddwl, roeddwn ni'n arfer mynd i ddigwyddiad o'r enw Momentum. Felly roedd y bydyddwyr i gyd o Gymru yn dod at ei gilydd yn Gaerfyrddin ac yn dathlu bob blwyddyn cariad Duw. Wel, y llynedd cafodd y digwyddiad ei canslo wrth gwrs, ac eleni dydyn ni ddim yn mynd i wneud yr un peth. Yn lle ein gwahodd ni i fynd i Momentum, eleni, dyn ni'n cael ein gwahodd i fod Momentum. Dyn ni'n disgwyl i don o weddi, a pray away, symud trwy Gymru, o Ilston yn y Gwyr, ac wedyn jyst trwy round Cymru. Ac dyn ni'n mynd i weddio i ddiw newid yr awyrgylch yn ein cymunedau ni. Newid yr awyrgylch o anobaith, a thristwch i awyrgylch o obaith ac iahad a llawenydd. Felly dwi'n mynd i ddangos fideo i chi, jyst i esbonio ychydig bach beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae'n gyfroes dros ben. Hello. Today, a few of us have gathered in Ilston because we want to tell you about a special event coming up, Momentum 2021. In past years, Momentum has taken place over 2 days and in one place. But this year, it's going to look very different because Momentum 2021 is going to take place over 35 days and in multiple venues. Instead of asking you to come to an event, we're inviting you to be Momentum. We're hoping that you'll join with us in a wave of prayer, starting here in Ilston, moving throughout Wales, encompassing churches from the Baptist Union of Wales, the South Wales Baptist Association and the North Western Baptist Association. We're praying with a specific focus, asking God to help us to change the atmosphere. The title is inspired by the Rend Collective song, Build Your Kingdom Here. The song is a prayer offered to God that he would reign in us and we would seek his kingdom first and foremost. There is a task here to see the captive hearts released, the hurt, the sick, the poor at peace. And so as we come to the chorus, the fullness of the prayer is seen in seeking a change in the atmosphere as God's kingdom is built. Build your kingdom here. Let the darkness fear. Show your mighty hand. Heal our streets and land. Set your church on fire. Win this nation back. Change the atmosphere. Build your kingdom here, we pray. And so the title, Change the Atmosphere, is expressing the desire that the kingdom of God will grow in our nation, that people will be healed and come to know the light of Jesus in their lives. As this happens, the atmosphere in the places we live will be changed by the kingdom of God as it's built. It is a wonderful vision, and our privilege is to be able to share in God's work of redeeming his world.
So, why are we starting in Iesu'r? Well, Iesu'r was the site of the first Baptist witness in Wales. In 1649, John Miles started the first Baptist meeting place here. And from here, Baptist witness spread out to the whole of Wales. And so it seems symbolic for our prayer wave to start here as well, because we also want our faith to spread out through the whole of Wales and to bring about that change in atmosphere. Our foremothers and forefathers did their bit. Now it's our turn. So we want to invite you to join in our wave of prayer. And you can do that in so many different ways. You can do it through church services on a Sunday. You could do it through a prayer meeting, either one that you have regularly or to arrange one deliberately for this period of time. You could join in through house groups or home groups or whatever your midweek groups are called. And of course, you can even do it on your own as well. Our main aim is that what we should do is we should gather together to pray that God's kingdom will be built in our communities and in this nation. May the atmosphere be changed as God is glorified. Please do join with us in praying. As well as encouraging people to pray in their churches and in their communities, we're really going to try to encourage people to pray in regions. There's going to be 11 hubs meeting together over the next 5 weeks. And this is the plan, that one hub will write prayers, and then, if logistics allow, the prayers will travel in this box to the next hub, where people will read them and pray for them. Also, in this box, we have a bilingual New Testament, and your chance to be part of history, a parchment which will record the name of every church which has taken part in our wave of prayer. Whilst we are praying for the spiritual atmosphere to change, we can also do something to impact the physical environment. A seed bomb is an inexpensive way to make a difference. It is a little ball made up of a combination of compost, clay and seeds. They can be scattered in a church garden or make up some pots for outside the building. A seed bomb can be planted at any time of the year and just needs sun, water and time. They benefit the environment as they help to bring more bees and butterflies back to the UK. So now we're going to start our wave of prayer, so please join with us. Dyma ni, felly mae'n fraint enfawr da ni I fod yn rhan o Wave of Prayer Momentum 2021. Felly, mae rhaid I ni wneud dau beth. Mae rhaid I ni dechrau nawr I feddwl am beth dyn ni eisiau I fyw newid yn ein cymuned ni. Dyn ni'n mynd I weddio I fyw newid yr awyrgylch, ond beth yw'r problemau mwyaf yn ein cymuned ni? Beth dyn ni eisiau I fyw newid yn ein cymuned ni? A dechrau gweddio dros y problemau yma yn ein bywydau, ein grwpiau bywyd sy'n cwrdd yn ystod yr wythnos, a hefyd fel unigolion. Ac wedyn ar y ail ar hugen o Fehefin, 22nd June, ail ar hugen o Fehefin, dyn ni'n mynd I gwrdd yn Temple Baptist Church ym Pontypridd I weddio gyda'n gilydd yn defnyddio'r bocs, gyda'r gweddiau yn y bocs, ac I arwyddo'r parchment. Ac bydd mwy o wybodaeth am hynny I ddod yn yr wythnosau sy'n dod. Felly, just am a moment, just meddyliwch am beth dyn ni eisiau I fyw newid yn ein cymunedau ni. Diolch. Right, dyn ni'n mynd I symud i'n darlleniad am heddiw nawr.
Ac dwi'n mynd I rannu fy sgrin unwaith eto. Os da hi eisiau dilyn yn eich Beiblau hi, mae'r darlleniad yn dod o Ioan, penod 15. So if you want to follow in your own Bibles, today's reading comes from John 15. Is Jesus saying that he is the true vine? Ioan 15 adnodau 1 I 8 is going to be on the screen. John 15 verses 1 to 8. So I'll just share my screen now and read them. Fi ydy'r winwydden go iawn, a Duw, fy nhad I, ydy'r garddwr. Mae'n llifio I ffwrdd unrhyw gangen sydd heb ffrwyth yn tyfu arni. Ond os oes ffrwyth yn tyfu ar gangen, mae'n trin ac yn tocio'r gangen honno yn ofalus, mwyn I fwy o ffrwyth dyfu arni. Da hi wedi cael eich trin gan yr hyn dwi wedi ddweud wrtho hi. Arhoswch yno fi, ac arhosa I yno chi. Fydd ffrwyth ddim yn tyfu ar gangen, ond I bai ei bod hi'n dal ar y winwydden. All eich bywydau hi ddim bod yn ffrwythlon, ond I bai eich bod hi wedi'ch cysylltu â mi. Fi ydy'r winwydden, chi ydy'r canghennau. Os gwnewch chi aros yno fi a minnau yno hi, bydd digonedd o ffrwyth yn eich bywydau. Ond allwch chi wneud dim ar wahân I mi. Os gwnewch chi ddim aros yno fi, byddwch fel y gangen sy'n cael ei llaflu I ffwrdd ac sy'n gwiwo. Mae'r canghennau hynny yn cael ei casglu a'i taflu i'r tân i'w llosgi. Os arhoswch yno fi, a dal gafael yn beth ddwedais I, gofynnwch I Dduw am unrhyw beth, a byddwch yn ei gael. Bydd eich bywydau yn llawn ffrwyth. Bydd hi'n amlwg eich bod yn ddisgyblion I mi, a bydd fy nhad yn cael ei anrhydeddu. Right, dwi'n mynd I trio rhywbeth ychydig bach yn clyfar nawr. Gawn ni weld os bydd yn gweithio, hwn I ddim. Felly, just munud I weld, please. Mae'n wastad peryglus I trio rhywbeth clyfar, ond dwi'n eitha hyderus o bydd yn gweithio, gawn ni weld. Iawn, dyma ni. Gynnaeth Mark yn ryddio hyn yn y gwasanaeth Saesneg yr wythnos diwetha, ac ro'n I wedi angofio da ni gallu gwneud hyn, felly dyma ni. Iawn. Wel, dwi eisiau siarad am drefn naturiol. Mae trefn naturiol yn ein byd ni ond oes. Cymerwn enghraifft planhigion. Os ydy planhigyn yn cael ei blannu mewn pridd da gyda digon o haul a digon o ddŵr, bydd y planhigyn yna yn tyfu yn iach ac yn ffynnu. Ydy hyn yn golygu bod y planhigyn wedi haeddu y twf yna? Nac ydy. Mae'n oblygiad anochel a drefn naturiol. It's a natural consequence, an inevitable consequence of the natural order of things that if a plant is planted in good soil with enough water and enough sun, that plant will thrive. Ond, ar y llaw arall, fel arfer, os ydy planhigyn yn cael ei blannu mewn pridd anaddas, neu ddim yn derbyn digon o ddŵr, neu weithiau gormod o ddŵr neu haul, mae'n hollol bosib y bydd y planhigyn yna yn marw. And of course, the opposite is true. Without the right quantities of sun or of water, that plant may well die. Ydy hyn yn golygu bod y planhigyn yna yn cael ei gosbi? Does that mean that that plant's being punished in some way? Of course not.
It's just, again, an inevitable consequence of the natural order of things. Mae planhigion wedi cael eu creu I dyfu mewn prif da gyda digon o ddŵr a haul. O dan yr amgylchiadau yna, mae planhigion yn ffynnu. Under such conditions, plants will flourish. Dywedodd Thomas Merton, how does an apple ripen? It just sits in the sun. Ond nid garddwr oedd Thomas Merton. Thomas Merton wasn't a gardener. He was a theologian. Mynach oedd e. A doedd e ddim yn siarad dim ond yn llythrenol. Roedd Thomas Merton yn sôn am dwf ysbrydol chi a fi. Thomas Merton was talking about our spiritual growth. Roedd e eisiau dweud bod trefn naturiol yn y byd ysbrydol hefyd. Ac mae'n darlleniad ni hefyd yn defnyddio pedwar gair I sôn am y drefn naturiol yna. 4 berf. Aros, llosgi, tocio, a thyfu. Thomas Merton was talking about our spiritual growth. And in our reading, we see that Jesus uses 4 verbs to describe our spiritual growth. Remaining or abiding, burning, pruning, and growing. Aros, llosgi, tocio, a thyfu. Yn ein darlleniad ni, mae Iesu'n defnyddio trosiad llun o'r byd amaethyddol i'n gwahodd ni I aros ynddo fe. Mae'n hatgoffa ni o drefn naturiol. Dydy canghennau ddim yn gallu goroesi os ydyn nhw'n cael eu torri o'r winwydden. Jesus reminds us of the natural order of things. The branches cannot survive if they don't remain in the vine. Dydy blodau ddim yn gallu tyfu unwaith eu bod nhw'n cael eu torri. Dwi'n cofio pan oedd y plant yn fach iawn, prynais I 2 blanhigyn chamomile i'w plannu yn yr ardd. Ond am ryw reswm, roedd un o'n meibion mor hoff ohonynt nad oedd e eisiau iddyn nhw aros yn y pridd allan yn yr ardd. Ar ôl I fi eu plannu yn yr ardd, aeth Chris allan a defnyddiodd ei fysedd i'w datgloddio a dod â nhw yn ôl i'r tŷ a'i roi ar y carped yn y stafell fyw. A digwyddodd hyn bob tro ro'n i'n mynd â nhw yn ôl i'r gardd, a bob tro roedd Chris yn dod â nhw yn y stafell fyw. Ond wrth gwrs, dydy planhigion ddim yn gallu goroesi ar y carped. Mae rhaid iddyn nhw aros yn y pridd, neu fyddan nhw'n marw. Ac yn union yr un ffordd, meddai Iesu, mae rhaid I chi a fi aros ynddo. Rydyn ni wedi cael ein creu I dyfu a ffynnu gan aros yn niw. Dyw ydy'r pridd ble ydyn ni'n tyfu. How does an apple ripen? It just sits in the sun. Dyw yw'r haul sy'n ein gwneud ni aeddfedu. Does dim dwywaith amdani. Os dyn ni eisiau byw a thyfu, mae rhaid I ni aros yn Iesu. Adnod 4, arhoswch yno fi, ac arhosa I yno chi. Fydd ffrwyth ddim yn tyfu ar gangen oni bai ei bod hi'n dal ar y winwydden. All eich bywydau hi ddim bod yn ffrwythlon oni bai ei bod wedi cysaltu â ni. Ond beth sy'n digwydd i'r rhai sy'n cael ei gwahanu o'r winwydden? Wrth gwrs, dydyn nhw ddim yn dwyn ffrwyth bellach, ac ar ôl sbel, maen nhw'n marw. Mae'r garddwr yn ei cymryd, a'i torri, a'i llosgi yn y tân. Weithiau mae pobl wedi gweld hwn fel Duw sy'n cosbi pobl, ond dydw I ddim yn ei weld e fel yna. I fi, unwaith eto, dim ond goblygiad anochel o drefn naturiol yw hwn. When the branches don't bear fruit, the gardener cuts them off and throws them in the fire. But this isn't a punishment. This is once again a natural, inevitable consequence of the natural order. Mae'r canghennau sy'n aros yn y winwydden yn byw, ond mae'r rhai sy'n cael eu torri o'r winwydden yn marw. There is a difference though.
The branches don't have a choice, but we do. Mae Duw wedi rhoi I ni y fraint anferth o ddewis a ydyn ni eisiau aros ynddo neu beidio. Ond mae wedi ein rhybuddio. Does dim modd I fyw ar wahân i'w fab Iesu Grist. Ond mae dal dewis gyda ni. Ac mae rhai dal yn dewis I fyw ar wahân I Iesu, hynny yw, mae nhw'n gwrthod bywyd. So there are those who choose to live apart from Jesus. In other words, they refuse life, they refuse the offer of life. But on the other hand, what happens to those who choose to remain in Jesus? How does an apple tree ripen? It just sits in the sun. Mae rhai sy'n dewis aros yn Iesu yn tyfu, ac mae nhw'n dwyn ffrwyth. They grow and bear fruit. Ond mae pob garddwr yn gwybod mae tocio yn rhan anochel o annog planhigion I dwyn ffrwyth. Every gardener knows that pruning is an inevitable part of encouraging plants to bear fruit. Ac mae Iesu yn dweud bod Duw eisiau I ni dyfu a bod yn ffrwythlon. I fyw bywydau sy'n dwyn cymaint o lawenydd iddyn nhw eu hunain ac I eraill. Mae Duw y garddwr yn ein tocio ni. God prunes us so that we can bear more and more fruit. Fel mae llawer ohono hi yn gwybod, dydw I ddim yn arddwr. Ond dros y blynyddoedd diwethaf, roedd cyfle 'da fi I wneud ychydig o waith ar gyfer y radio. Ac mae'r cynhyrchwyr radio yn sôn yn aml am killing your darlings. Pan dwi'n paratoi sgript a'i anfon at y cynhyrchydd, mae hi neu fe yn tocio y sgript yna, ac weithiau yn mynnu a dorri y rhannau roeddwn I mor hoff ohonynt, oherwydd eu bod nhw'n teimlo mor glyfar neu mor hyfryd. Ond mae'n cynhyrchydd yn mynnu ar killing your darlings. A thrwy tocio'r sgript, mae sgript llawer gwell yn ymddangos. Dywedodd yr athronyd Pascal unwaith, if I had more time, I would have written a shorter letter. Ac mae'n wir. Mae tocio llethr hir yn gwneud llethr gwell. Mae tocio sgript yn gwneud rhaglen radio well. Mae tocio planhigyn yn gwneud planhigyn mwy ffrwythlon. And in the same way, God prunes our lives. Trwy amgylchiadau cyffredin ein bywyd, mae Duw yn ein dangos rhannau ein bywyd sydd angen tocio. Ac mae'n ein gwahodd I ymddiried ynddo fe, y garddwr meistr, I dorri mas popeth yn ein bywydau sy'n ein rhwystro rhag dwyn ffrwyth. Dros y blynyddoedd, dwi wedi sylweddoli pa mor wir ydy geriau Iesu yn adnod 5. Allwch chi wneud dim ar wahân I mi. Over the years, I've come to realize how true Jesus' words are in verse 5. Without me, you can do nothing. Dwi'n caru Iesu. Dwi'n trio fy ngorau glas bob dydd I fyw bywyd sy'n deilwng o un o'i ddilynwyr. Ond does dim ots pa mor anodd dwi'n trio. Os dydw I ddim yn aros yn y winwydden, dydw I ddim yn dwyn ffrwyth. Dwi ddim yn gallu dwyn ffrwyth ar fy mhen fy hun. Dwi'n hoff iawn o eriau'r hen emyn Craig yr Oesoedd, a dwi'n meddwl bod Brenda wedi rannu hyn yn ddiweddar ar y WhatsApp hefyd. Craig yr Oesoedd cuddio fi, fy mwyn yr holltwyd di. Ond wedyn, fy hoff geriau yn canol yr emyn, mae'n dweud hyn. Dof yn waglaw at dy groes. Glynaf wrthi drwy fy oes. Noeth am wisg dof ata ti. Llesg am ras dy'r hafaf gri. Brwnt
i'r ffynnon dof am cloedd. Golch fi gaedwad, marw roedd. Nothing in my hand I bring, simply to the cross I cling. Naked, come to thee for dress. Hopeless, look to thee for grace. Foul, I to the fountain fly. Rock of Ages. Wash me, Saviour, or I die. Felly, pedwar gair, pedwar berf I ni ei hystyried heddiw. Aros, llosgi, twcio, tyfu. Ble wyt ti gyda Diw heddiw? Wyt ti'n tyfu yn ffrwythlon? Wyt ti'n dioddef ar hyn o bryd yn teimlo bod Diw yn tocio dy fywyd ac yn teimlo'r boen o orfod ymddiried anddo, hyd yn oed pan bod pethau oedd mor anoel I ti wedi diflannu neu wedi torri lawr. Os oed, dwi'n gweddio y byddi di'n gallu gweld llaw garedig a doeth y garddwr, ym mhopeth sy'n digwydd I ti ar hyn o bryd. Neu oed ti efallai yn ysu am rywle saff I aros ac yn tyfu. Oed ti'n ysu am graig ble roed ti'n gallu cuddio am byth. Oed ti'n cydymdeimlo gyda geriau'r emynydd, dof yn waglaw at dy groes, glynaf wrthi drwy fy oes, noeth am wisg dof at ati, llesg am rast yr hafaf gri, brwnt i'r ffynnon dof am cloedd, golch fi geidwad, marw roedd. Os oed ti'n gallu cydymdeimlo gyda'r geriau hyn, roed ti'n gallu lawenhau. Dyma'r fath o weddi bydd Diw wastad yn ei hateb. Yn adnod 7 mae Iesu'n dweud, os arhoswch arno fi, a dal gafael yn bet dyweddais I, gofynnwch I Dduw am un rhywbeth, a byddwch yn ei gael. Dyn ni'n gallu bod yn sicr. Ni fydd Diw byth yn cefnu ar y rhai sy'n dod ato fe yn ceisio lloches, yn edrych am rywle saff I guddio. Mae Diw yn aros amdana ti y bore yma. Mae Diw isa dy groesawu di I mewn ei diau. Mae Diw eisiau I ti aros ynddo, I ti dyfu a dwy'n ffrwyth. Dwi'n mynd I rannu nawr sawl cwestiwn I ni ystyried yn ystod yr wythnos, naill ai fel unigolion neu hyd yn oed yn well fel grwpiau bach yn ein grwpiau bywyd ni, ond hefyd peidiwch ag angofio I weddio dros momentum, please, achos mae hwn yn bwysig hefyd I weddio dros bethau hi eisiau Dduw newid yn ein cymunedau ni. Ond ynglyn â'r pregeth heddiw, mae yna bethau sy'n helpu ni aros yn Dduw ond oes, fel gweddi, darllen y Beibl, cwrdd fel eglwys, tawelwch, cerddoriaeth weithiau, byd natur, helpu eraill, ymgyrchu dros gyfiawnder, cadw'r safodd, mynd am encil, ymprydio, fasting, ddigymu, tithing. Ac rydyn ni'n galw y pethau yma disgyblaethau ysbrydol, spiritual disciplines. Mae'n bwysig I ddisgyblion Iesu ymarfer disgyblaeth ysbrydol. Felly dyma'r cwestiynau, pa un neu fwy o'r rheina yn ei helpu hi aros yn Dduw? Bydd yn wahanol I bawb. Felly, pa un o'r disgyblaethau ysbrydol yma yn ei helpu hi aros yn Dduw, ac efallai bydd eraill dwi ddim wedi sôn amdanynt.
Ac wedyn yn fwy penodol, more specifically, a oes un o'r disgyblaethau yna y hoffech chi ei hymarfer yr wythnos hon? Efallai dy hi bod i gweld Jiw yn sôn a hi dweud, mae'n amser i chi ymarfer tawelwch yr wythnos hon, neu gweddio hydig bach yn fwy, neu efallai helpu eraill, beth bynnag. A oes un o disgyblaethau yna hoffech chi ei hymarfer yr wythnos hon? Ac wedyn wrth gwrs, y llaw arall. Mae yna bethau sy'n ein rhwystro ni rhag aros yn niw. Er enghraifft, prysurdeb, gorweithio, does dim amser da ni treulio gyda Jiw. Pan dyn ni'n torri gorchmynion Jiw, dyn ni ddim yn gallu aros yn niw. Balchder, ofyn, diffyg cariad at ein hunan, neu ddiffyg cariad at eraill, mae pethau hyn yn ein gwahanu oddi wrth Jiw. Pan dyn ni'n gwrthod maddau eraill, pan dyn ni'n mynnu ar ddibynnu ar ein hunan, goramlyniad, over-attachment wrth bethau'r byd neu bobl eraill, trachwant ac yn y blaen. Mae llawer o bethau sy'n gallu ein rhwystro rhag aros yn niw. Felly y cwestiwn, oes angen i Dduw docio rhywbeth fel na yn eich bywyd chi heddiw? Is there something that God is telling you that He wants to prune in your life today? Not as a punishment, but because God longs for you to grow and to bear fruit. Ac os oes, siaradwch â Jiw am hynny. Mae yna gyfle nawr i ni weddio gyda'n gilydd. Dwi'n mynd i darllen y geriau ar y sgrin mewn print normal ac wedyn dyn ni'n gallu dweud gyda'n gilydd yr ymateb mewn print bras. Dduw graslon, down at ti yn gwybod am ein methiannau ac yn ymwybodol ein bod wedi ceisio byw yn ein nerth ein hunan. Maddau i ni ac ailgysylltu ni a winwydden. Rydym wedi gwrthod yr her o newid a heb ymddiried yn dy wirionedd. Maddau i ni ac ailgysylltu ni a winwydden. Rydym wedi gwreiddio ein hunain yn ein dymuniadau yn hytrach nag yn dy air di. Maddau i ni ac ailgysylltu ni a winwydden. Rydym wedi chwilio am atebion hawdd yn hytrach na thyfiant yn y dernas. Maddau i ni ac ailgysylltu ni a winwydden. Gyfannwn hyn yn enw Iesu Grist, dy fab ein gwaredwr. Amen. Dyn ni'n mynd i baratoi i dallu'r cymyn nawr, felly os ydych chi ddim wedi paratoi'r bar ar gwyn, please ewch i ddod â nhw nawr. Ond wrth i ni paratoi, dyn ni'n mynd i ganu Graig yr Oesoedd, Cyddiau Fi. Do
Fel hyn, y mae'r Apostol Paul yn disgrifio sefydlu sacrament swper yr arglwydd. Oherwydd fy dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, y nos y brydachwyd ef, gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd, a dweud, hwn yw fy corff, sydd yr eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Gwnewch chi dorri eich bara hi hefyd, please. Ar un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr afwch ef, cof amdanaf. Oherwydd, bob tro, y byddwn yn bwyt ar bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydym yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Dyma fwrdd yr arglwydd. Y mae ein harglwydd Iesu yn ein gwahodd i rannu yn ei wledd. Gwyn ei byd y rhai sy'n nywanu y syhedu am gyfiawnder, oherwydd cant hoi ei digon. Gweddiwn. O dad cariadus, fe wnawn ni hyn nawr i gofio cymaint y mae Iesu yn ein caru, ac y dylem ninnau hefyd ei garu ef. Anfon dy ysbryd glân arnom, fel y gallwn ni wrth fwyt ar bara hwn, ac yfed y gwin hwn, yn borthi ar Grist, a hael ein llenwi a'i fywyd a'i ddaioni ef. Cyflwynwn i ddofal di nawr, pawb sy'n dioddef. A dyn ni'n cofio'n arbennig y bore yma ffrind Brenda a'i gŵr Brian, gan ofyn i ti ei nerthu, ei bendithio, a'i hadfer trwy ryn y sacrament sanctaidd hwn. Helpa ni bob un i gerdded law yn llaw a Iesu, ac i fyw ein bywydau ar ei fwyn. Ac i ti, o dad, trwy Iesu Grist y fab a'r ysbryd glân, y bod pob clod a gogoniant yn oesoedd. Amen. Gwnawn hyn mewn ifuddodi esiampl a gorhamin Crist. Dywedodd Iesu, hwn yw fy corff, sydd yr eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Dywedodd Iesu, my fi yw'r wir winwydden. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed. Gwnewch hyn bob tro yr afwch ef, cof amdanaf. My fi yw'r winwydden. Fi yw eich tarddiad.
eich maetholion, eich prif gynhaliwr. Greiddiwch eich hun yno fi. Gadewch i chi eich hun gael eich bwydo. Gadewch i chi eich hun dyfu. Tafu yn agosach ac yn ddyfnach. Ac wrth dyfu, cofiwch y bydd angen tocio. Caniatewch i mi docio. Dacluso. Dorri ymaith eich canghennau toredig. Eich rhannau ddiffroeth. Eich ymdrechion ofer. A gwyliwch ac arhoswch. Arhoswch am y blagur newydd. Arhoswch am y ffrwythau newydd fydd yn egino yn araf ac yn agor yn dyner. Trowch ad fy ngwres a gadewch i ffrwythau agor yn fy gogoniant. Amen. Paul, a lan i ti nawr am y cyhoeddiadau, sori, anghofiais i ar y dechrau. Na, mae'n iawn, Rosa. Wel, diolch am dy neges di y bore yma, Rosa. Dyn ni'n cael ein ysbrydoli ni, a gred i fywyd am The Wave of Prayer hefyd. Cyhoeddiadau, yfory mae LG am 4:05, LG arall dydd Mercher am 8:00, a grŵp bywyd Cymraeg dydd Gwener am 3:30. Bydd brecwast gweddi am 8:00 dydd Gwener hefyd, a gwers gitar gyda maestro Andrew 8:30 dydd Sadwrn. Wythnos nesaf bydd John Birch yn arwain yr Oedfa Gymraeg. A penblwydd hapus i Thursday, mae penblwydd Thursday dydd Iau, gyda penblwydd Gwyneth Evans dydd Gwener. Diolch, Rosa. Dwi ar mute. Gad i ni orffen gyda bendith. Wrth i ni adael y lle hwn, boed i ni aros gyda Duw. Wedi ein greiddio a'n tocio. Arglwydd helpa ni i aros mewn cysylltiad a'n gilydd ac ati. Ganddo'n ffrwyth, ble bynnag y bydd dy gariad yn mynd â ni. Amen. Wel, diolch yn fawr pawb. Hwyl fawr i bobl sy'n edrych ar YouTube, felly dwi'n mynd i stopio'r recordio nawr.